Mas o menos 10 or di anochi, mi a drenta via Centrale Post ku un kas na Flamboyantstraat lo ta na kandela. Mesora nos koleganan di Kuerpo Polisial di San Nicolas a bai ter plaatse i en bèrdat a konstatá esaki i nan konhuntamente ku e koleganan di brandweer a logra paga e kandela aki i nos departamento tékniko di Kuerpo Polisial a kuminsá ku su investigashon. Un rato pasá mi a papia ku un di e koleganan di departamento tékniko di Kuerpo Polisial, tur kos ta mustra ku ta algu intenshonal, dus nos departamento di reshèrshe San Nicolas ta bezig ku e investigashon awor aki. E kas aki ta habitá, e ta bandoná? Tur kos ta mustra ku e kas ta no ta habitá i por lo pronto e no ta bai ta habitá tampoko mirando kuantu daño e kandela a hasi na e kas aki, daño i pagamentu di e kandela a hasi na e kas aki. Dus atrobe ta e mesun kas ku djabièrnè siman pasá un asesinato a tuma lugá na e kas aki. Dus buurtonderzoek lo ta bai ta importante pa nos ora aki pa nos por determiná ken lo ta e persona ku por a hasi esaki òf ken lo ta e personanan ku por a hasi esaki. Tin un kaminda ku esaki ku por a wak algu den komunidat di San Nicolas por tip polis? Sí, nos tin un steplijn ku ta 11141, 11141, kaminda ku bo por laga bo informashon i bo ta keda anónimo. Esei ta e parti importante. Nos ta garantisá ku bo ta keda anónimo. Duna nos e informashon mas kompleto ku ta posibel di tal manera ku nos por pone man riba e personanan ku a kometé esaki.